Ngilapha ngizokhuleka lapha ngizokhulekela wonke umatikuletsheni, bonke abafundi nje bamatikuletsheni magumbi nonke omhlaba, ukuba uNkulunkulu wena ababiyele uma uJehova ongcwele ngemumva nangaphambili, kwenzeke okuhle konke. Bonke abakufundile makuqala unyaka kubuye kuhlale ey'ngqondweni zabo. Bonke abantwana basazobhala, bonke abantwana-ke manje ngithi manje makukhanye, makube kuhle konke. Yena uNkulunkulu yena okukhanya, siyena uNkulunkulu obumnyama. Uthe yena okungenzeki kubantu wathi kuNkulunkulu kuyenzeka. Makwenzeke konke okuhle phezu kwey'mpilo zabo-ke manje. Umthandazeli lo uMadlakadlaka, lizwile izulu, makukhanye konke. Ngizokhuleka ngilapha kule ndawo, ngizocela, ngicelela nje bonke abantwana abenza u-matric ukuthi imiphumela yabo ibe mihle. Wonke umoya wobumnyama, uSathane akanaso isabelo phezu kwey'mpilo zabo. Kuyo yonke into abazoyenza, babe sazoqala manje bezobhala, kwenzeke konke okuhle, kukhanye, kube kuhle ey'mpilweni zabo, kube kuhle emaphepheni babezoqala kuwo wonke. Mabeqala iphepha labo lokuqala, baqale kube kuhle, kukhanye konke, kwenzeke konke okuhle ey'mpilweni zabo magumbi amanonke omhlaba, e-south, e-north, e-east, e-west, kuwo bonke nje amagumbi amanonke omhlaba. Abantwana nje abenza u-matric, ngithi makukhanye, makube kuhle ey'mpilweni zabo, kukhanye konke. Ngizobacelela nami la, ngithi makukhanye konke, kube kuhle kuwo konke manje, kube kuhle ey'mpilweni zabo. Manje-ke la anginawo amandla uNkulunkulu okuyihambela, anginawo amandla okukhuluma, anginawo amandla mina okuthinta. Ngiyazi mase ngimemezela akho igama konke kuyenzeka. Mesengithemba Baba wethu onamandla, Baba wethu oneqiniso, khulela ngosibaba abantwana bakho ngosibaba magumbi amanoko omhlaba, kuba ngosibaba phezu kwey'mpilo zabo ngosibaba, kube ngosibaba nokukhanya, kukhanye konke ngosibaba magumbi amanoko omhlaba. Bagcine mesethemba uNkulunkulu wethu. Uthe uNkulunkulu wethu amanzi ngosibaba ayobuyela ngosibaba phezu kwamanzi. Wathi uNkulunkulu wethu siyakhuphuka ngosibaba ihlane, uNkulunkulu wethu sikhuphuke ngosibaba intaba, imfula nemfudlana. Mesethemba simemezele ngosibaba elakhe ngosibaba igama, bahlambulule uNkulunkulu wethu bese uyabagezisisa, bakudeda ngosibaba umoya wobumnyama ngosibaba phezu kwempilo zabo. Besazoqala uNkulunkulu wethu, besazobhala mesethemba, kukhanye konke, kube kuhle konke mesethemba. Wena wedwa uNkulunkulu wena okukhanya, usuyena uNkulunkulu wobumnyama. Bakhanye uNkulunkulu wethu, makube kuhle mesethemba. Ngiyabakhulekela mesethemba, besazoqala ngosibaba bezobhala uNkulunkulu wethu. Ngikhulela konke ngosibaba umatikuletsheni mesethemba, ngikhulela konke wonke ngosibaba u-matric mesethemba, kuwo bonke ngosibaba bakhona ngosibaba makhumbi amanoko omhlaba ngosibaba, e-west, e-north, e-south nase-east mesethemba. Ngiyabakhulekela ngosibaba, ngithi ngosibaba bapha amandla uNkulunkulu wethu, ubakhanyisele ngelakho sibaba igama elivela kuwe ngosibaba ekhaya ezulwini. UNkulunkulu wena ophilayo, uNkulunkulu wena osindisayo, uma uNkulunkulu wena wavusa uLazaro ethuneni, bonge uNkulunkulu wethu wahlule ngosibaba ukuvusa ngosibaba impilo zabo egameni lakhe elinamandla, uNkulunkulu wethu eliphilayo namanje ngosibaba naphakathi, naphakathi, amen.